Oke guys, di video kali ini saya akan bagi-bagi sound effect buat kalian. Nah, di sini ada 10 macam sound effect favorit saya. Jadi apa aja itu bisa lihat video berikut ini. Nah, jadi itu dia sound effect-nya. Silakan teman-teman download melalui link di deskripsi video ini. Oke guys, jadi itu dia video kali ini. Semoga bisa bermanfaat. Jangan lupa di save video ini dan share juga barangkali ada yang membutuhkan. Oke, see you next time in my another video. Enjoy your life. Boom.